Y'a des choses qui se passent au 21e siècle. C'est comme si l'homme n'avait jamais appris de ses erreurs. L'histoire se répète, se répète, se répète. Des histoires de guerre, d'inégalité, de disparité, d'ingratitude, de cupidité. C'est le rôle de l'artiste de s'interpeller, d'interpeller, d'utiliser le pouvoir du microphone, le pouvoir de la parole. Hey, hey. Au 21e siècle, l'homme invisible d'Ellison existe. Le préjudice demeure, persiste et puis signe. La résistance n'est plus dès qu'on s'y résigne. Et l'amnésie collective s'installe tranquille. La haine dans ce monde est basée sur des faits vécus. L'histoire se répète à chaque fois qu'on dit jamais plus. Les cœurs s'assèchent comme un désert où il n'a jamais plu. Où les vautours rapaces guettent et restent à l'affût. Il y a de ceux qui ne connaîtront jamais l'aube de la fin. Pour d'autres, la fin du monde arrive à chaque matin. Leur quotidien est aigre, doux comme le sucre de la canne. Et la misère de la main nègre qui la coupe d'une hache. Ainsi va la vie qui va, ce n'est pas d'elle qu'on se cache. On prend notre place sur la scène et pas dans les coulisses. Même si on se dirige tout droit vers le précipice. À chaque jour on le lit sur la page de son dispice. Ah from. You can't stay indifferent. Hey. Yo. Au 21e siècle, de part et d'autre de l'Atlantique. Pour l'Afrique, j'ai une critique, je m'explique, dommage. La sagesse des rois mages n'est plus, la lumière a fui. Et partout, ce n'est plus qu'une éclipse constante qui plane sur l'étendue du continent, du sud au Supra-Sahara incluant. Réduite au minuscule quand jadis une géante, sa jeunesse mourante et puis ses cerveaux fuyants vers le nord, où l'hiver mort comme une gueule bavante. Pas besoin d'être savant pour se rendre à l'évidence. Ce fait accompli n'est pas concours de circonstances. Le poteau rose est béant et à son rebord le néant. Triste réalité trop laide pour être sans sas. Et les mains des chefs d'État trop sales pour être sans grâce. Ahurissant assez pour hisser les cheveux restants sur la tête de chaud. Et pour cela je vois la vie en monde.